Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tamám Ruáingga báiyain keén asó? Aziya 2 tarík, 5 mac, 2024. Tói aziya dinor decór máze 9 baze lóti 4 baze fán maramari soillé Mog bagi loi ARSA loi. Añárar ARSA dui zon, Mog bagi 53 zon. Mog bagi 53 zon, añárar ARSA dui zon. Tói añárar ARSAr báiyain dinúa mara giyé, cóhid óiye. Tói Mog bagittú 25 zon Mog bagi mara giyé. Tói beggúne añárar Ruáingga Arkan Salvation Army ARSAr báiyainolla dua goríba, sób somoi fañs wokto nomás foriba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar Mog bagi ókkolé añárar musolmanoré dóngco gorér, hótom gorí féler, ratiya gúmottú loizargói, murár máze loizai zobo gorá der, endilla bicí dahá zar, hóboro fúna zar. Mamrattú, Cottottú, Fattirkillattú, Ratidongottú, Sangudongottú, Tambazarottú, endilla Boli Bazarottú, aró endilla Kembong, baade de asé Dabrucong, Serakuni, baade de asé endilla Pirhali, bout fara ókkol endilla manúic ókkol dóri dóri gom manúic murár máze loizai zobo gorá der Mog bagi ókkolé. Tói Butidong, Fumali, ar de asé Tripura, baade Sandipran, Sandipranottu dinna uggúa Amir sáb, de asé Imam sáb eriya, de asé madarasar máze fuain suain forá dun, tu nomás dua forá, tói dinot máze binna sóore dóri loigiyói, Moloi Solim hoilé beggúne siniba. Tói ar de asé Allah mani zane rakók, ar de asé hoiyatore lapa gorók. Tói zane asé né nái yían de asé aijja faijja yó hoi no fare, óro Allah baade. Tói keén keén gorér ín Allah no zane. Dua goríba diri.